todos, bienvenidos a mi canal un día más y bienvenidos a este vídeo en el que os voy a explicar a tocar de forma muy sencilla para aprender a quererte, este tema de Morat que suena genial en guitarra. Así que bueno, espero que os salga a todos y cada uno de vosotros como siempre y sin mucho más comenzamos con este tutorial. Bueno, para tocar esta canción lo que hacemos es colocar cejilla en el primer traste de nuestra guitarra y vamos a comenzar con la parte de la introducción y de la estrofa que se toca con los mismos acordes. El primero sería un do mayor, el segundo sería un sol mayor, el siguiente sería un si séptima, que para el que no sepa ponerlo, pulsamos en la cuerda número 5 del traste número 2, en la cuerda número 4 del traste número 1 y en la cuerda número 3 y 1 del traste número 2. Y el siguiente acorde sería un mi menor. Y vamos a hacer lo siguiente. Como habéis visto, sería un rasgueo hacia abajo con cada acorde. Y esto mismo lo vamos a repetir en la primera parte de la estrofa. Y si queréis, también podéis puntear un poco de forma aleatoria. Rasgueamos con do mayor y tocamos algunas cuerdas antes de cambiar a sol mayor. Lo mismo con cada acorde. Pero realmente lo podéis hacer con un rasgueo hacia abajo. Bueno, vamos a continuar la parte de la estrofa con un rasgueo que sería algo diferente. Lo que hacemos es colocar do mayor, bajamos hacia abajo, volvemos a bajar y ahora subimos, bajamos y subimos. Y esto mismo se repite otra vez. Hacemos lo mismo con sol mayor. Hacemos lo mismo con si séptima. Y lo mismo con mi menor. Y para acabar la parte de la estrofa lo que hacemos es rasguear hacia abajo con do mayor, con sol mayor y para acabar re mayor. Y comenzamos la parte del estribillo, que sonaría de la siguiente forma. Lo que tenemos que hacer es colocar el acorde de sol mayor y vamos a rasguear hacia abajo dos veces, hacia arriba, hacia abajo y hacia arriba. Y esto se vuelve a repetir otra vez. Lo mismo con si séptima, lo mismo con mi menor, lo mismo con do mayor, y ahora lo mismo con sol mayor, y lo mismo con re mayor. Y quedaría así. De esta forma podríamos tocar la parte del estribillo. El primer estribillo sería como lo hemos hecho aquí y el segundo estribillo tendría una pequeña variante al final. Como veis, tenemos que hacer exactamente lo mismo en el estribillo, pero cuando hemos acabado en re, vamos a pasar a mi menor y a do mayor. Y de esta forma tendríamos ya la parte del segundo estribillo por completo. Y después de esto vendría lo siguiente, que sonaría así. Thank you.
hacer es usar el acorde de mi menor, do mayor, sol mayor y re mayor con el rasgueo que ya venimos aprendiendo durante toda la canción. Hacia abajo de nuevo, hacia abajo y hacia arriba dos veces. Do mayor, sol mayor y re mayor. Y se repite mi menor, do mayor, sol mayor y acabamos en re. Y después de esto ya vendría la parte de la estrofa y el estribillo de nuevo, así que ya podremos tocar toda la canción por completo. Y bueno, hasta aquí este vídeo, como siempre digo, espero que os haya gustado muchísimo a todos vosotros y también espero que os haya servido de algo. Ya sabéis que si es así, un pedazo de me gusta lo agradezco muchísimo y también sabéis que si tenéis cualquier duda, por ahí abajo tenéis los comentarios, mis redes sociales por ahí. Y sin mucho más, nos vemos ya en el próximo vídeo que va a ser muy pronto, así que un beso y hasta la próxima.